Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n tṣebḥit n wass-agi n 3 novembre 2025. Nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen tagnit akkenni, bac ad d-nawi ɣef temlilit ara d-yilin tameddit akkenni dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, gar la JSK akk d terbaɛt n Lbeyyeḍ, n Muludya Lbeyyeḍ, i d-yerzan bac ad urarent timlilit tis 10 n tilɣuɣa, n temlilit tis 10, ideg d-llant temliliyin déjà uqbel, iḍelli s iḍelli. Ad d-nawi les résultats ar wanda wwḍent, ad d-nawi le classement. Tura ad d-nebdu kan s terbaɛt n la JSK, surtout ɣef Ḥadid i f-yetteddu wawal acḥal ayakini. Lketra n wid i d-yettawin awal ɣef Ḥadid qqaren-d ilaq ad t-ɛiwnen akk les supporters bac akkenni ad ixdem ccɣel-is akken ilaq. Ur ẓriɣ ara ma tkecmem-d yid-neɣ, wid i d-ikecmen yid-neɣ, ad sen-iniɣ azul, ɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen. Nesɛa cwiya des problèmes akka de connexion i tikkelt ar tayeḍ, mais espérons que ça va passer. Donc, nniɣ-awen timlilit ad d-tili tameddit akkenni ɣef ستة غير بعد d asawen. Imfaragen i d-txeyyer la commission d'arbitrage n la FAF d Ɛezrin Anis, ad t-id-iɛiwen Klixa Muḥemmed akked Slimani Ɛebdelqader. Quatrième arbitre qqaren-as Zennati Ǧamaldin. I la VAR ad yili Ḥerkat Fataḥ akked Butiba Buɛlam. D wikini ara yilin i la VAR, akken teẓram tura la VAR tessiki aṭas deg wayen d-iḍerrun deg inurar, dɣa ɣef wayakini tennejmaɛ la FAF iḍelli, neɣ iḍelli, neɣ sḍiḍelli, nnejmaɛen bureau la FAF, anda le président de la Ligue de football professionnel yefka-d ṛṛabul-ines ɣef urar i d-yellan jusqu'à présent, yenna-d urarent, llant 66 temliliyin n tilɣuɣa, gar-asent 39 s ttawil n la VAR. Yewwi-d diɣen i lbilan akkenni, yenna-d Lmuludya n Lezzayer tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, JSK snat temliliyin, l'USMA snat temliliyin, CRB snat temliliyin. Tiyiḍ i d wara leɛbent, ta tesɛa yiwet, ta tesɛa snat, ça dépend. Akka am l'USMA, JSK, bien sûr, akked Muludya, sɛant wway gar-asent, donc ad bḍunt yiwet yiwet, voilà, donc yewwi-d le communiqué n la FAF ɣef wayakini merra, anda d-yenna belli diɣenni di 10 alamma d 18 novembre, la date FIFA. La date FIFA, anda akken teẓram, yettili-d uḥebbus n championnat. Dɣa i la date akkenni, tamurt n Lezzayer, l'équipe nationale A, ad turar nettat d Zimbabwe, turarin, turar un match amical di Ǧedda, ass n 13 novembre. Sin ɣer-s ad turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, l'équipe A, ass n 18 novembre, nettat akked l'Arabie Saoudite di Ǧedda dima. Ma d l'équipe nationale n Maǧid Bugerra, A prime, akken s-qqaren, ad turar snat temliliyin amicales, donc, gar-as akked terbaɛt n Lezzayer, n Maṣer, ass n 14 akked 17, sin les matchs ar uraren. Donc voilà, umbeɛd yeffeɣ-d lexbar di le communiqué-agi-nni, d-iqqaren belli la Coupe d'Algérie, le dernier tour régional ad d-yeḍru ass n 14 akked 15 novembre. Sin ɣer-s ad yili le tirage au sort n la phase nationale, anda ara d-kkin trebbuyaɛ akka am JSK akked trebbuyaɛ n la Ligue 1. Donc le 27 novembre ara d-yili le tirage au sort, mbeɛd ad d-inin beddu n la Coupe d'Algérie. Ma deg winnat, de la 10e journée iḍelli, ula llant-d, yella-d l'USMA akked Cclef, terbeḥ l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. Mustɣanem texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. L'ES Ben Ɛeknun texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Lmuludya Wehran i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CSC. L'Olympique Bexbun, nettat terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Rwisat. Ass-akini, normalement, ad ilint tlata temliliyin, donc la JSK akked Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lezzayer, la JS Saoura, Paradou akked l'USM Khanchla. Voilà, jusqu'à présent, donc, ma tebɣam ad nwali le classement, amek i yella tura, classement provisoire, classement provisoire d Lmuludya Wehran i yellan deg umkan amezwaru, tɛedda zdat la JS Saoura, d acu turar, turar akka tettwalim, 10 temliliyin, la JS Saoura turar kan tesɛa. Bien sûr, ad turar nettat akked Lmuludya ass-akini. Sin ɣer-s l'Olympique Bexbu, attan deg umkan amezwaru, ula d nettat, bon, seddaw Lmuludya Wehran, ayenna deg goal average, akken qqaren, 17 tnuqiḍin, sin ɣer-s Lmuludya n Lezzayer, attan deg umkan wis tlata, 16 tnuqiḍin, u xuṣṣent-tt rebɛa temliliyin. Yiwet ad turar ass-a, ad s-id-ggrint tlata temliliyin. Ma terbeḥ-itent, adɣa tasekkurt timlayin n Lmuludya n Lezzayer tuẓ mliḥ ar zdat. Muqlet mbeɛd CRB, l'USMA, Rwisat, Ben Ɛeknun, d wamek ara nwali tarbaɛt n la JSK, le classement-ines attan deg umkan wis tesɛa s 12 tnuqiḍin, tesɛa tlata temliliyin, yiwet ass-akini ur ilaq ara ad tt-terraṭi contre, amek i s-qqaren, ur ilaq ara ad tt-terraṭi zdat n Lbeyyeḍ. U sin ɣer-s tesɛa tlata temliliyin i tt-ittrajun, nettat, Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked tayeḍ, anta tayeḍ-nni ad yečč Rebbi aqerruy-is akken qqaren yimɣaren. Voilà, surfet-iyi, ha? Semḥem wid i d-ikecmen yid-neɣ, ur ẓriɣ ara anwi i d-ikecmen akkit neɣ truḥem, wala ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ara. Waqila, aha. Aql-aken dakini. Lɛeslama-nwen, kečč yid-wen. Allah ibarek. Sinna winna tebberber, tebberber. Akken yiwet teqsiṭ ur tt-id-ḥekkuɣ ara xaṭi. Ad neqqim kan akka. Voilà, donc, ɣef le championnat, d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ. Awal yetteddu ɣef Ḥadid, donc, anda aṭas i ssawalen bac akken ad dafɛen ɣef Ḥadid, ad yeqqim deg umkan-is. Azul a Racid Amazuz, azul fell-ak ula d keččini, lɛeslama-k. Donc, bɣiɣ ad xedmeɣ, en même temps ad xedmeɣ kra n les vidéos, et puis ad d-nawi ɣef ayen d-yenna Zimbabwe, bien sûr, ad wen-id-sɛeddiɣ ṣṣut-is kan. Dakini ad wen-id-sɛeddiɣ Dda Ɛmer. Dda Ɛmer, vraiment, c'est un ancien yettabaɛen mliḥ la JSK. Deg zik yessen amek i tetturar la JSK, yessen l'évolution, yettwali mliḥ. Donc, xedmeɣ-awen-id la vidéo-ines, mais ad ɛiwdeɣ ad awen-tt-id-sɛeddiɣ dakini, ma tebɣam ad as-id-teslem. Donc, ǧǧut-iyi kan dqiqa. Donc, akka wen-nniɣ, Dda Ɛmer, i nesteqsa, toujours à la veille du match, nesteqsa-yit, yesɛa des analyses vraiment qeɛdent ɣef terbaɛt n la JSK. Tamezwarut yewwi-yaɣ-id awal ɣef la JS Saoura, yewwi-d ɣef le match contre la JS Saoura, amek i d-yeḍra, mi ruḥen les 3 points. Donc, amezwaru d yewwi-d ɣef waya. Sin ɣer-s yewwi-d yeɛni ɣef, yella wi ɣ-d-yessawalen, sin ad yerju ciṭuḥ ad d-iɛiwed. Donc, sin ɣer-s yewwi-d ɣef temlilit-agi n wass-a, yewwi-d yeɛni ɣef Ḥadid, anda d-iger tiɣri bac akken les fans n la JSK, imi ara d-kecmen ass-akini ɣer le stade, les joueurs, ilaq ad ssalullin, ad s-beggnen belli ḥemmlen-t, belli Ḥadid, il reste toujours à sa place. Donc, ad s-id-nsel, ma tebɣam, donc, i Dda Ɛmer dakini, Kalitus, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Asawaḍ ɣur-k a Dda Ɛmer. Lɛeslama-nwen. Ass-agi ad nehder ɣef timlilit-nni tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel i ileɛben di Ṣawra. Timlilit-nni i iɛeddan di Ṣawra, i texdem la JSK, texdem lmeǧhud-is. Lmeǧhud d ameqqran. La JSK mi ruḥen syagi, ɛewwlen belli ad uɣalen s 3 points, rran-ten deg uqerru-nsen. Tlata tenqaḍ-nni rran-ten deg uqerru-nsen. Absolument. Absolument, voilà. Timlilit truḥ, première mi-temps-nni cwiya. Après la JSK tuɣal ad s-organiser iman-is. Ṣawra tugad, la JSK ugaden. Ulac win iban lweqt-nni ad yunki tyambi. Yak la JSK neɣ Ṣawra. Ulaḥedd win iban. Ulaḥedd win iban. Tewweḍ timlilit, armi ad tmeni la JSK 2-0. Tura Ḥadid atan, lɣaci heddren fell-as, non, ur heddren ara fell-as. Tura nekkni mi nella nerbeḥ, mi nerbeḥ 2-0. Ajwar-nni Ṣawra imerka contre son camp, neɣ ala? Imerka. Netta i d-yernan deuxième but. Tura Ḥadid nekkini ur fhimeɣ ara Ḥadid. D acu yellan deg uqerruy-is? Est-ce que yeɣleḍ? Mais normalement, llan deux joueurs. Yella yiwen syagi, yella yiwen syagi. Ajwar-nni n Madani, la défenseur-nni, yebɛed cwiya. Yebɛed, ih. Amek ixemmem dinna? La passe-nni i yefka, ur fhimeɣ ara nekkini, lliɣ qqimeɣ déjà Canal Plus ttwaliɣ lmatch. Balak icuba-yas-id la JSK. Nekkini, icba-yi-d Rebbi. Icuba-t ɣer la JSK. Le maillot de la JSK. Ad wen-d-iniɣ Ḥadid, il a bien travaillé avec la JSK. Xas, il faut l'encourager. Absolument. Ḥadid, il faut l'encourager. Ilaq ad t-ɛiwnen. Ad wen-d-iniɣ Ḥadid, ha? Terbaɛt-agi la JSK, ad iremplasi. Serbeḥ fell-as yeɛfu Rebbi. Ad yesxlif Serbeḥ, ad yernu ad yesxlif Leɛmara. Absolument. Kan gardien i tesɛa la JSK. Alors, ad s-ruḥen kan s ttawil. U, lmuhim, tiqqaren-agi, awal-agi n diri akk, fell-as. Diri-t, il faut l'encourager normalement. Azekka ma d-kecmen, nekkini ad sen-nini i les supporters n la JSK, azekka ma d-kecmen les supporters n la JSK, ad tsuɣum, ad tsuɣum ɣef Ḥadid. Ḥadid, voilà, il faut l'encourager. Oui, il faut l'encourager. Il faut l'encourager. Xaṭi, asmi xedmeɣ l'interview. Timi la JSK. La JSK tura, rnu tura, nekkni. Ikemmel-aneɣ cwiya l'arbitre. Xaṭi, la ulac dinna. Ajewwar n Ṣṣawra. Yeɣli, yetbeɛ-it winna-nneɣ. Safi, neɣli di sin. Absolument. Absolument. Tura, acu ad d-nini, la JSK, c'est un grand club. Absolument. Normalement, la JSK, ad teqqim di ccan i tmurt-agi-ni. Texdem, oui, tmurt-agi tewwi-d aṭas n les coupes. Oui, l'Afrique, atan, ad twaliɣ les interviews, ad twaliɣ déjà télévision, Tunes, Lmerruk, ur kul ugaden akka am keččini ugaden i ixeddmen, ad rnun ɣef la JSK. C'est un grand club. C'est un, yani, si. Mais dagi, faut reconnaître, c'est un grand club, un grand club. Il faut reconnaître. L'équipe, c'est un grand, il faut pas, ad tedɛemem, aseggas-agi, inchallah, ad d-yernu, ad d-yawi aqbuc. I lmatch uzekka, amek i tettwaliḍ? Lmatch uzekka tura ad lɛeben dans les normes la JSK. Lmatch uzekka ad rebḥen la JSK. Acu, ad lɛeben. Lmatch anaw. Nekkni ilaq-aneɣ tura, xaṭer les 3 points-agi, bac ad nuɣal ar 15 points. Umbeɛd ad nxemmem, waqila yella lmatch après ar CSC. Yak akka. Oui. Tura lmatch-agi-nni ad njer uqrar, dɣa lbal-agi mi ulac da. Xaṭer ma d-asen ar Tizi Uzzu, ttxemmimen ar la défense. Ɣelqen lleɛb. Ɣelqen lleɛb. JSK ad rebḥen timlilit-agi. Inchallah. Rebbi, inchallah, ad nernu ad nerbeḥ timlilit n Ṣṣawra. Tanemmirt-ik a Ssi Ɛli. Timlilit-agi yellan di Constantine, ad nernu ad nerbeḥ dinna. Ulac win ad yeṭṭfen aseggas-agi. Inchallah. Ad nruḥ akka arma d la finale. Tanemmirt-ik a Ssi Ɛli. La finale. Merci beaucoup. Tanemmirt. Bonne journée. Bon courage à la JSK. U ilaq ma d-kecmen les supporters n la JSK azekka, Ḥadid, il faut Ḥadid. Voilà. Faut l'encourager, mačči d asfar, asfar, il faut l'encourager. Très bien. Ad truḥ ar zdat la JSK, l'équipe-agi, ad nruḥ ar la finale, inchallah. Tanemmirt-ik. Akkagi, tanemmirt. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Ssi Ɛmer, qqareɣ-as Ssi Ɛmer, kunwi as-teqqarem Dda Ɛmer, axaṭer ur zmireɣ ara as-iniɣ Dda Ɛmer, ɣelbeɣ-t di leɛmer. Gagne 500 millions chaque mois avec Quiz Up. Voilà. Recharge 500 dinars ou plus. Tanemmirt, imi i d-tewwiḍ l'analyse amek i tettwaliḍ. C'est win d-yessawalen, c'est l'occasion, ma yebɣa ad d-yessiwel, c'est le moment, ma yebɣa ad d-yessiwel. Aql-aɣ srid, zgelli ur zmireɣ ara ad t-id-sɛeddiɣ, ur zmireɣ ad ḥebseɣ ayennat. Yella wi ɣ-d-yessawlen, ma yebɣa ad d-yessiwel, c'est le moment, ad rjuɣ ciṭuḥ. Anwi d-yessawalen, yebɣa ad d-yawi awal, ma yella le direct-agi, dans le cadre du direct-agi, ad d-iɛiwed, ad d-iɛiwed akka tura. Voilà. Mulac, ad nɛeddi ar Zimbabwe. Zimbabwe, d acu i d-yewwi awal zdat tɣamsa, bien sûr, iḍelli, à la veille, donc, déclaration d'avant-match, akken nwulef, d lɛada, akka i tettili daymen. Donc, yemlal-d tɣamsa, yenna-d awal ɣef temlilit-agi-nni, yenna-d, yuɣal-d, yeɛni, awal ɣef terbaɛt n la JS Saoura, anda yenna-yak mazal ar tura teṭṭef-iyi dagi-nni la manière n Leqbayel, amek i yeqqar, teḥbes-iyi deg uḥelqum, le match-nni iɛeddan, anda tezmer la JSK ad d-tawi les 3 points, malheureusement, ur d-wwin ara iswiyen aṭas, u diɣen xedmen des erreurs, anda la JS Saoura tigalizi-d, tuqem, tessaweḍ quand même, texdem un bon résultat, c'est un match nul. Oui, la JSK, c'est un bon résultat, akken yebɣu yili lḥal. Donc, ad nɛeddi ar Zimbabwe, ad nẓer d acu i d-yenna, ad teslem kan ṣṣut-is, ɣezzif cwiya, d acu ara d-yawi, ɣezzif cwiya, mais maɛlic, ad s-id-teslem i Zimbabwe, d acu i d-yenna di temlilit-agi n tɣamsa. Surfet-iyi kan, nniɣ-awen yella wi d-yessawalen, umbeɛd tura tani yekupi, ur d-yeqqil ara. Donc, bac tɛeṭṭleḍ, ad nɛeddi. Tura ma c'est un appel privé, ad as-vérifier mbeɛd. Siniɣ tanemmirt, de toute façon, win d-yessawlen kif yebɣu yili lḥal, lɛeslama-ines. Ad nsel i Zimbabwe, le point de presse i d-yellan gar-as d tɣamsa, ad s-nsel d acu i d-yenna avec le son, le traducteur diɣenni yedda-d yid-s i tettwalim akka ɣer tama-s. The other sessions was just recovery. Les autres séances, c'était de la récupération. And analyzing is always the same. L'analyse, c'est toujours la même chose de notre côté. My staff and me analyze, Staff et moi, analyze always how we can play, analysons toujours comment on peut jouer with and against the ball, and we prepare avec et sans ballon. Our team always the same. Today is the next analyzing, and analyse aussi. Then the training session, and then we looking forward what's happening tomorrow. Et on va aller de l'avant pour voir ce qui va se passer demain. I'm always frustrated if Toujours frustré if we lose points. Quand on perd des points. This is my natural. Ça, c'est ma nature. Nothing to do with our players. Ça n'a rien à voir avec mes joueurs. If player make mistakes, Quand les joueurs font des erreurs, in the most of time, especially in the goalkeeper position, la plupart du temps, mais then it's spécialement un gardien, most of time a goal. La plupart du temps, bah, c'est un but. And we can see in Premier League or in other leagues, Aussi dans d'autres championnats comme la Premier League, top goalkeepers make the same mistakes. Qui font les mêmes erreurs. And especially in Hadid, he saved Dans le cas de last season and this season a lot of big chances for us. So we can see the Champions League, how he improved himself again. So for me, no discussion about this mistake can be happen. I was more frustrated in terms of the first half. J'étais plus frustré par la performance en première mi-temps. We was not tight enough on the opponent. We lost too easy balls. We was not like before, so the spirit. But we had also a lot of games now in a row. On a aussi beaucoup de matchs à la suite qu'on a enchaînés. And especially the four or five players was quick, short for the game, injured. Il y a aussi des joueurs qui étaient blessés juste avant le match. Gave us a little bit problems in terms of changings, in terms of playing. Dans le style de jeu qu'on veut. Because of the fatigues, you know. À cause de la fatigue. So this was a little bit a problem maybe for the first half also. C'est peut-être le problème aussi qu'on a rencontré en première mi-temps. But the mentality was, we saw it in the second half, we spoke about in the half time, what we have to do. À la mi-temps, ce qu'on devait faire en deuxième mi-temps, et on And then it was possible we can play, and then we scored immediately two goals. Comme on l'a fait. And normally you have to win this game, but Normalement, on doit gagner ce match. In terms of this mistake also from the referee. En termes d'erreur et aussi de l'arbitre. So for me, it's not, you know, I know, my experience is if one team has to play with VAR, then all teams have to play with VAR. Si une équipe doit jouer avec la VAR, toutes les équipes doivent jouer avec la VAR. And it's not possible they can manage this how they like it. Pas gérer comme ils aiment ça. But I'm not the federation, I don't make the rules, and I'm not the team from Saoura. So I cannot do, I cannot ask, it's not allowed to me to ask why we have this not or we do this so. But for me, especially in my experience, all have to be know the same rules. And if you have a VAR, for sure you can see Hamza make also, he made not good in terms of the body position, but for me it was never a penalty. And the referee, yeah, he said play, and then, but this is always a rule from the referees, but in my countries, the main referee have to decide, and especially in terms of penalties, never a linesman can decide it's a penalty or not. This is the VAR or the referee, no another referee on the line. So, but this is the rule. Le point de presse akken iɣezzif, yeɛni tzemrem ad truḥem ad twalim di la chaîne YouTube n la JSK. Ɣezzif, 28 dqayeq, waca qrib 29 dqayeq. 28 dqayeq u 6 secondes de la rencontre akini de la presse, question-réponse, c'est une bonne chose. Imi ad ixeddem la JS Kabylie, mais d acu, bac ad d-tawiḍ la substance akken ilaq, yeṣɛeb. Ay axaṭer Zimba ara d-yini sin wawalen, amɛawen-nni-ines ad d-itraduit sin wawalen, umbeɛd ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ un montage, ad s-tiniḍ ad d-awiɣ d acu i d-yenna exactement, akkit ad t-id-tesdukleḍ ɣef ubrid s trumit. Netta ihedder bien sûr s l'anglais, yessufuɣ-d akkagi la traduction s trumit. Donc voilà d acu ara d-nefka-d kan akka le début-nni, tzemrem ad terzum ar la chaîne YouTube n la JSK, ad tkecmem ar la page officielle n la JSK, la page Facebook yettwassnen, dinna ad tekkim ɣef le lien, ad truḥem ar la chaîne YouTube n la JSK, anda ad teslem akkit i le point de presse akkenni, 28 dqayeq, tikkelt iɛeddan 20 dqayeq, tikkelt-agi 28. Sali, yebda ihedder aṭas Zimba, maɛlic. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad uɣaleɣ kan, donc qqimet-d yid-i, ad d-awiɣ kra isallen nniḍen. Qqimet-d akka yid-neɣ, dqiqa kan ad d-nuɣal. Ihi akka, ass-akini ad d-tili temlilit gar la JSK akked terbaɛt n Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lbeyyeḍ, ɣef 5:45 dqayeq, 5 ɣir rebɛa n tmeddit-akini. Tamezwarut ad d-nini, la météo akkagi tura semmeḍ lḥal cwiya, yella sufella, llan isigna, qwan isigna, mais apparemment d-yekkat ara ugeffur. Donc timlilit ad tɛeddi dans de bonnes conditions atmosphériques. Tarbaɛt n la JSK normalement ad txuṣṣen kra n yimyuraren, bla ma neḍker-d Merbaḥ, Gaya Merbaḥ akked Ḥmed Mɛemmri, netta depuis le début de saison, nutni depuis le début de saison xuṣṣen, llan les blessés ad ɣiben, wikini d Mesɛudi akked Leḥmari, Bada akked Benca. Ils sont essentiels i terbaɛt n la JSK, mais ad ɣiben. Wiyiḍ normalement ad ilin, donc tarbaɛt imahat ad tqabel akken ilaq timlilit akini, d'autant plus tarbaɛt n Lbeyyeḍ ur tejhid ara aṭas. Attan deg umkan aneggaru, xeẓret i le classement, attan deg umkan aneggaru, ar tura tesɛa tlata tneqqiḍin. Ar tura tesɛa kan tlata tneqqiḍin, lmeɛna-s teḍɛef mliḥ. F ayakini, normalement, la JSK ur tettaraṭ ara bac ad tawi tlata tneqqiḍin, temlilit akini zdat-s dakini. Xas akkenni, yiwen ubrid, iseggasen-agi mi d-uli, iseggasen-agi d-uli di ilindi texdem, neɣ s l'ilindi texdem match nul dakini, ulac ar ulac, gar la JSK akked Lbeyyeḍ. D acu kan, ilindi terbeḥ-itt s yiwen n score lɛali, tlata yiswiyen ɣer ulac, s l'ilindi ɣer deffir akk ya 2022-2023, terbeḥ-itt s tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc, ur tettxewwif ara aṭas, mais on ne sait jamais, il faut faire attention di temliliyin akka am tiki. Donc, tarbaɛt n la JSK, hata lḥala. Nniɣ-awen-id sin wawalen ɣef Ḥadid, aṭas n wid i d-yewwin awal, zeɛfen cwiya, mbeɛd la faute-nni yexdem akkenni i ikelfen un but i la JSK, meɛna lketṛa n wid yettabaɛen les réseaux sociaux ssawalen bac akkenni ad qadren Ḥadid, wa t-ɛiwnen, wa t-supportin akken yettlaqa, surtout ass-akini akken t-id-yenna Dda Ɛmer dagi n Kalitus, yenna-d Ḥadid ilaq mi ara d-ikcem ass-akini, mi ara d-tekcem l'équipe, ad ssawalen isem-is bac ad iḥuss iman-is mazal les supporters ḥemmlen-t, xas ixdem une faute, mačči ḥaca netta i tt-ixeddmen. Acḥal d abrid nwala akka di Facebook, di YouTube, nettwali de grands gardiens internationaux, ad s-yeffer deffir-s un joueur, umbeɛd ad iruḥ ad t-yesseɣfel, ad as-yawi ballon, ad as-yawi le but. Ça arrive, ça arrive aux plus malins, ça arrive surtout aux grands gardiens. Voilà, donc il faut, ilaq les supporters ad d-yerzun xas qqaren ass-akini ur yeqwa ara waqila wid yerreẓervin les tickets bac ad ḥeḍren lmatch-akini, imi ahat ssebba-s d asemmiḍ, diɣen la période ideg ara uraren, ama ttwexxren imi ahat arma d, amek i s-qqaren, d 7 i axir, u diɣenni mer ǧǧan timlilit akini ad tt-uraren ɣef azekka, donc, ixaṭer l'après-midi llan wid ur ixeddmen ara. Donc, voilà d acu ara d-nini. Pour la dixième journée, llant-d kra n temliliyin, d-ɛawdeɣ ad tent-id-iniɣ. L'USMA terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Cclef. L'US Mustɣanem texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Ben Ɛeknun texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Lmuludya n Wehran texṣer, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n CSC. L'Olympique Bexbu irebḥen deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Mbir Wisat. Ass-akini JSK Lbeyyeḍ, Muludya n Lezzayer, JS Saoura, Paradou, l'USM Xancla. Voilà. Donc, tagi la dixième journée. Il faut pas oublier kan, balak ad d-tili une 11e journée ar zdat, neɣ 11e, une 12e, yezmer lḥal, parce que à partir du 10 novembre, c'est les dates FIFA, les équipes nationales ara yuraren, ara iheggin iman-nsen, ara iheggin iman-nsent. Voilà d acu ara d-yilin, ad ɣibent trebbuyaɛ pendant la période akini FIFA, du 10 au 18 novembre. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, surfet-iyi. Voilà. Tanemmirt.